kantu ntimwakabonye gacicikana ariko karazungurutse yeme jewe imbuga zose mbaho byazaga bimara gukomera bakama bakazana bamwe babanebwe batazi ijwi ry'Imana uko riza bivuga ngo Goma na Bukavu ukayoberwa nimba ari nko kuvyemera cyangwa nimba ari nko kubigerageza ariko gatabazi shimira Imana yuko muri iki kinyejana dufite abantu bakicumvijwe ry'Imana kandi bakabivuga bakabitinyuka. Hari abantu bazabareba situation uko imeze Imana yabavugisha bakagira ngo none ninka yandi majwi cyangwa se amarangamutima, ariko ndashima Imana kuko muri iki gihe cyacu hakirimo abagabo babasha kuvugira Imana ikivuze. Amen. Dushimiye Imana iduhaye uyu mwanya wo kuba hano. Imana yo mu ijuru ishimwe. Ndabikora nihuta. Intego y'igiterane iri mu magambo 3. Ijambo rya mbere no gushima Imana. Imana yadutegetse ko nyuma y'Ubukavu Amen. DJ ugerageze wicare ku byuma. Iyi minsi yose igiterane bino byuma byari bizima. Byari sawa. Hone uyu munsi niwo munsi wa nyuma kandi twiteze ko abantu benshi bavuga n'abandi bagakomanta abandi bakatera za haleluya abandi bakamiriza abandi bakaririmba. Twatumiye mukora ibyuma neza kandi umwuka wera abafashe. Amen. Twari tuvuze ngo iki giterane gifite intego 3 kandi muri zo ntego 3 Imana niyo yadutegetse ko tugomba kugikora. Itubwiye ko Goma na Bukavu hazofatwa tugakora iki giterane cyo gushima Imana. Gifite intego 3. Intego ya mbere ni narimvuze no gushima Imana. Amen. Ni gushima Imana ko twicaye hano muri Kenya ari ku Goma ni Bukavu bwarafashwe. Amen. Kandi Imana igira ubwenge. Twagiye kuyisenga igihe abavandimwe ndutira bari bafite igiterane n'umutware we. Turahuza amatariki. Dusubira inyuma tuja gusenga n'umuvandimwe Muziye Gasongo. Turakubaza Imana se bigenze gute? Imana iratubwira ngo mugende mutegura igiterane amatariki 18, 15, 16. Muri ayo matariki ngo Bukavu waza wahavuyemo. Twari muri overnight ya Noel. Amen. Dushiraho aya matariki urumva ko turagendera kuri agenda itari yacu, ni agenda y'Imana. Rero abaje mwese ndababona muri benshi twaje kugira ngo dufatanye gushima Imana. Intego ya kabiri ni intego irimo gutegura ibiterane muri Kongo. Amen. Imana yavuze ko Goma ni hafatwa tuzakora igiterane nico kirarangiye cya hano turagisoza uyu mugoroba mu kwezi kwa 3 ku itariki turazimenya neza, ariko icumweru ca mbere kibanza tuzaba turi kuri Goma ko turabitegura n'abayobozi bari harako turavugana. Tuzaba dufite igiterane cyo gushima Imana nk'iki ngiki. Amen. Amen. Mu kwezi kwa 3 icumweru ca nyuma cy'ukwezi tuzaba twageze Bukavu mu giterane cyo gushima Imana. Bwana sifiwe. Ndagira ngo nkangurira abayumbe muve mu bintu byo gusirimba cyane, muje mu bintu byo gusenga cyane. Sinarinzi ko twokora iki giterane abayumbe bakakiburamo. Nibo ba mbere narinzi ko bocitabira, ariko nasanze dufite abayumbe b'imigeri ariko bataza basenga. Kandi imigeri ntahizo bageze. Mu gihe wo sirimba ariko utumva ijwi ry'Imana ntaho uzagera. Ariko no gusirimba ni byiza kandi nagira murabizi ko n'ejo bikunda. Zasirimba ipatari gacika. Hari zo zimwe zigacika ngatanga kaburira sinsubira kuyambara. Kubera gukunda umukunga bene wa ko ndabwira ngenganyitse iyo yemeye nanone agatangaza abakirisitu n'akazi rimwe tugasura tugasenga. Nanone nti twari tubabaye iminsi abo bongera undi munsi wo gukomeza gushima Imana ni bibise kandi ntawe uzokora ngo abure ico ahahira abana. Haleluya. Bwana sifiwe. Urwo ni rwo rugendo rwacu. Intego ya 3 iri ahangaha no kumvira Imana. Kumvira iki? Imana.
narabibabwiye ejo ndababwira ngo Imana yarambwiye ngo ikintu uzokubwira uzokivuge mu izina tugasure kugicisha ku ruhande tumenyere kuvuga ibintu ariko ubu nyine Imana izozivuga tuvuge ngo ni wowe ugoye ubwoko turagusengera uve ku isi kandi uzoza wamuva kuko inyungu zawe ntazo zizoba zihari no kuvuga ngo mwese mwaje intego muhagararamo nizi zitatu no gushima Imana ko turategura ibiterana aho mbabwiye aho nari nsize mu giterane mu kwezi kwa karindwi tuzoba turi mu Minembwe mu kwezi kwa karindwi. Amen. Tuvuga ngo Imana yatubura ngo Goma hagiye gufatwa abantu bari kubagira none ko umugabo umwe yaranditse ngo nguriya ngo yanwe yakanyanga kenshi ngo ntuwabona nira simisi yambaye ngo ko yabaye ibishaga ngo ariko ngo akanyanga nakambe twari muri Grace kwa Munyakazi hari ya Kasarani n'ubu tuba tuvugana hari abantu mu mutima mu kwa karindwi umuntu uzoba ufite umwanya ugumutegura itike ugumutegura ihamba tuzogenda neza turi mu mahoro dukandagira twitsa nta udukoma nta ninyoni nta kizosura gushaganya tuzokora umukutano mu kwezi kwa karindwi bitangaza dutira yavuze ngo batazi kuririmba ba Claude batangire bitoze repetition abantu bazogenda baririmba indirimbo kazazindi zamazamuka za Bisiraheli ngo bazamukaga baje ngo Yerusalemu ngo bagenda ngo baririmbe ngo indirimbo zamazamuka yeme twotera haleluya haleluya muzamuri ibiganza biheke ukomera Imana amashimeshi iyo niyo ntego kindi twabatumiye ngo muze dukorane uyu murimo mudushigikire muri ibyo biterane ko twatangiye deje urugendo mudushigikire nk'abantu b'Imana nutagera kuri Goma abavuga butumwa bazoba bagiye ukabagurira amazi ukabaha ico kurya n'ico kunywa bakifata neza murabizi ko bari abantu bari hari yabavuye mu ntambara timwo babwira ngo bategura inzu z'abayumba aho bazokorera biradusaba ko tugendana n'ubushobozi kandi ubushobozi bwose ni muri mwebwe kuko Imana twese itugiriye neza ese hari uwo biguye nabi murishimye ramusa uwo mwicaranye mubwira ngo amahoro yabaye mahoro yabaye mama Keremaga we sino umusiga za haleluya zizoja kubimbura igiteraniriye uzosigara gute banza uhagarika izo muri Grace tugende gutera izo mu Minembwe Bwana sifiwe kandi ndashimira Imana ko bino tuba tuvuga turi kumwe n'abavandimwe bacu abakozi b'Imana bakorera muri twirwaneho baje no ku mpamvu z'ibitaro bavandi naneze nabarebye muzoze kunsura mu rugo iwanje tuganire tuvugane amakuru amwe nk'abiri cyangwa atatu twihuta giye kwakira abatumirwa bacu twatekereje nije waundi waragibere yawe nuzuye amarira garutse ngushima nije waundi waragibere yawe nuzuye amarira garutse gushima wowe isoni wowe wanguye wisoni ubise gusenga kwanje mugihe wamaye icyo nasabye Yesu arakora Yesu nukuri arakora nubwo utarasubizwa mutima Yesu amina Yesu arakora Yesu arakora nukuri arakora nubwo utarasubizwa atuye inyuma ibihe arutetagerero nubwo ibihe
Yesu n'umukozi w'umuhanga iyanenenene arakora n'umukozi w'umuhanga w'umuhanga Yesu arakora ibyo usanga ibyo usa bimewe arakora ibyo usanga ibyo usanga bimewe Yesu arakora arakora kavuma arakora Yesu arakora Tima les femmes vendent la verre de fer. Montez la vérité, ça. Hey!
Hallelujah. Zanuri ya mwana mushira. Sawi asimeri e barielo. Asuma tandi malegarie. Jimaide lo fe. Kanguru sawini delas. Asimaile bomelala. Jiwanda asime. Vele. Tongere tutere aleluya. Muzamuri biganza, mutungi biganza. Mana ni sawi. Hey! Asima, pai elove, asukula pari elo, azimaide le garie, ifili pandi malende, jiwanda asome, mwizina rya Yesu. Nuko igisigaye icyo twamubwiye agomba gukora agenda gikora. Wenyine iyo gahunda niyo uzoyikora wenyine. Wumvishe? Mutware wawe ari hano? Ari mu rugo bazabaza gutaramasa. Babajyanye muhira. Atukuzwe. Mundebere kwisagira dukindura ibindi bingahe. Tuzamura ibiganza. Atukuzwe. Tugira gushya. Hasigaye iminota ingahe? Nigisha zageze. Nigisha. Iyo itanu niyo ngiye gukoramo gusa. Murambora mfite inama online saa 3 ariko mukomeze gitara. Ahimbazwe Yesu. Tugiye kwirukana imyuka y'ingwara iri mu bantu. Nta muntu ugomba kuza mu gitaramo ngo atahagwa. Ngo nagere muhira ngo avuge ngo nono ngo akakazi rimwe sinzi uko kameze. Icyakabi Bwana sifiwe. Tugiye gusengera abadiyakoni biri kanisa. Iyi turimo bari he? Bazamura ibiganza. Tamudiyakoni n'umuri hano. Tamukano mama. Muze hano mbere. Hey! Asile parielo. Azimaide le wanda saimalo. Jimela elako. Kanguru sawini delarielo. Muhagarare. Timugire ngo hari. Wanda la praia zanda la kwemo. Tama kosa mufite na make.
Mungu ni mwema. ariko tugiye kubongerera imbaraga kindi cya kabiri tubafungurira umuryango Ndio muruhuke hivyo. umuyaga uhuye mu muruhuke zamura ibiganza zamura ibiganza twese Baba liba. Ahimbaze Yesu. Sose. Imana yambwiye ngo dufungure imiryango ine apana umwe ine iburasirazuba n'iburengerazuba mu majepfo no mu majyaruguru Ego. uko dukinguye iyi miryango ko ari ine amatoko yo muzoyabona iki gitera ni ukuvuga ngo Imana yabasuye muri uyu mugoroba Dobelisa sozala. Zamura ibiganza. Barabela parde. haleluya mu izina rya Yesu Yesu umwana kime pariyelo imbaraga zawe n'urukundo n'ubushobozi bwawe Murengezi Ela, ubugabo. ela. Baba wetu wa mbinguni. Zima. Zimasa. Duma. Fundema. Ela esika. Mwaye. Zungumuza. Zima. Ela. Andoida como Andres ala fare imbaraga z'umwuka wera w'Imana Presa la parte turategetse mu izina rya Yesu amen Amen. ukomere Imana amashyi kirarangiye igisigaye turakivugana n'abashumba kandi icyo bababwira muzogikore nimutagikora turi hano muri Nairobi Amina. atukuzwe Asifiwe Yesu. wongera tugira gusa Dio. ahimbazwe Yesu Asifiwe Yesu. tugiye kweyura imyuka y'indwara iri hano niyo asigaye imuhira twogenda dukora ku bantu Oya. umwanya ntawuhari igihe nikigera cyo kubakoraho tuzobakoraho ariko kubera ko haleluya nizigenda sans frontière izayinjira igasanga umwana uryamye wasize aha yataka ukuguru cyangwa ukuboko yashikika mukanda yonyine wataha umuyaga ugasanga wageze mu rugo ugahuha kahuha mu rugo wahagera gusa ugahimbaza Imana cyakabiri dusenge n'umwuka w'uruzerero uri mu bantu atukuzwe Asifiwe. abantu bari mu kujyanwa n'ibintu bidafata akamanyerera mugahiruka yasenga bwace mwamushaka mu gitaramo mukamubura mwagira uke mukabona ararengutse muri ibi mwasubira kumushaka Yesu umwana akabyina umunsi umwe hano irindi ngatazine ako kajaga niko tugiye gukuraho tuzamura ibiganza baranyereye ko abantu bari mu kunyerera Dima. Kiriba. Duba. Domas. abantu bari bagenda banyerera Zungumuza. atukuzwe Asifiwe. mufatike mu izina rya Yesu abantu bareke kujenjeka gasenga n'akazi rimwe na kabiri akareka gasenga na kabiri na gatatu urugamba turiho tuzoruhuka neza gutya twinjiye mu bwabo si urugamba rwo kuvuga ngo abanebwe nibo bazoruhuka ni abanyembaraga nibo bazohuruka abanebwe tibazohuruka utere haleluya atukuzwe nizo tugiye gutera gusa tuzitawanyikisha ahantu hose abarwayi bakire mu izina rya Yesu Imana yaratubwiye muri iki giterane hazaba ibintu bine Ndio. tubivuge ku mugaragaro ganono gitaramo gashasamuza muri biganza Dima. kintu cyambere Imana yaravuze ngo nizo wasiga imbaraga hano muri iri kanisa nizo wasiga imbaraga nizo imbuto iyi ni imbuto duteha eleza mambo wewe Ndio. Doma. Sambua. imbaraga tuwasisi Imana yaratubwiye ejo nagata twishaye yari yatubwira ngo iyi ni imbuto duteye ngo izomera igakurike kandi gasarura Ego. Sikia mama. Zungumuza. Imana yakuye umwuka wo ngo babaga hariya kuri muryango uri uzi ko hari abantu baje bakaruguruka akamasubira Kagenda. cyangwa agasenga rimwe taga Imana yari yambwiye. tuzamura ibiganza agira dushamburiye Dama sumura. Zungumuza we. Hello. Yesu we. Hello. Zungumuza. Amuru asima salamu
Yes, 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 yes. Huh? Alô, Marcelo, Non mais la lutte de l'éternel comme everyone, no man la lutte de l'éternel comme non mais la vitrie de la germe comme ça. Pour passer la vitrie de la germe,
Patrick